The time ihamba, tinkinga tahamba nayo. Kodwa the time seyibuya, lele khulu indothana lengakahambi. Itholakala seyalahleka ngekubuya kwaleya leyalahleka. Ukani bazalwane? Ngalesikhathi ibuya. Lithi iBhayibheli uthi lo babe lanzani lelinonile. Mayithetha lelengakahambi kuba nguwa kwayo, kuba kulahleka kwayo. Ithi babe mina ayi wena awusife. Mina angihambanga angihlatshelwanga lutho. Mina angihambanga angigokiswanga lutho. Mina angihambanga awukake ungihade. Mina angihambanga ukangifaki nentandane. Sekuthi lo disappointile. Ngenkathi ahamba wahamba nelifana lakhaya, wahamba netinkomo lakhaya. Kodwa phela makabuya. Kunebasalwane lebawakho ngingathi wena ubuya ekuweni kwakho. Lena shumayele lo ngoba lo uyathola. Lena shumayele lo ngoba lona uyalatha. Leni Jehova msebenzise ngoba lo udukile. Kanti lalela kuhlobo thami, amandla awekho edukeni, amandla asebuyeni. Ngiyangiva inzamba amahlobo thami. Ungajabuli ngokuwa kwalomunye. Unga-celebrate netitha. Ungakhiphi indzaba taphakathi uthi ise ngaphandle.